voru fyrirleikinn í þriðja sæti með 17 stig en Káa með 8 í 8. Sæti. Blikar fengu nokkur fín færi í leiknum. Hér erum við á 38. Mínútu þegar Viktor Örn Margeirsson náði ekki að hitta ramman eftir aukaspyrnu. Til tíðinda dró á 51. Mínútu þegar Alexander Trinić fékk sitt annað gula spjald í leiknum eftir að hafa togað Gísla Eyjólfsson niður. Einum færi náðu heimamenn þó að skapa sér færi á 63. Mínútu en Bjarni Mark Antonsson náði ekki að koma boltanum að marki eftir skalla Guðmanns Þórissonar. Blikar lágu á heimamönnum undir lokin en tókst ekki að skora. Vel gert hjá Káamönnum að ná í stig eftir að hafa leikið einum færri nánast allan síðarhálleik. Blikinn höfðu Eyjamenn tapað þremur leikjum í röð og voru í fallsæti en Grindvíkingar í topparáttu. En það voru heimamenn sem voru miklu betri í dag. Gunnar Heiðar Þorvaldsson kom þeim yfir á 34. Mínútu. Kyle Leo frá Bartalstofu lagði þá boltan á markahrókinn reynda sem kom IBVF yfir. Hálfleikstölur voru 1-0 en strax í upphafi síðara hálfleik skoraði Shabab Saheti annað mark heimamanna. Virkilega vel afgreitt hjá Saheti. Og á 67. Mínútu var Saheti aftur á ferðinni. Nú skoraði hann með þessu laglega marki og gulltryggði hann þá sigur Eyjamanna. 3-0 lokatölur á Hásteinsvelli, Eyjamenn komnir úr fallsæti og upp í það 7. Grindavík enn í 4. Sæti. Valsmenn sem eru á toppi Pepsi-deildarinnar komust yfir á 28. Mínútu. Hér sjáum við markið hægri fóta skot 1-0 og Patrik Pedersen tvöfaldaði forustu gestan á 33. Mínútu. Mörkin urðu ekki fleiri eftir það. Sjáum við mark Patriks Pedersen. Staðan 2-0 og það eru lokatölurnar. Valsmenn komnir í 5 stiga forustu en Stjarnan sem eru öðru sæti á leik til góða. Leik í gærkvöldsins voru Fjölnismenn í fallsæti með 9 stig en Fylkir þar rétt fyrir ofar með 11. Fyrri hálfleikur var frekar bragðdaufur en Albert Brynjar Ingason komst næst í að skora þegar hann átti skalla í slá rétt áður en flauta var til hálfleiks. Allt stemdi í raun í jafntefli fram á 85. Mínútu þegar Albert var aftur á ferðinni í teiknum og þá kom hann boltan í neti eftir hornspyrnu Daða Ólafssonar. En Fjölnismenn voru ekki lengi að svara fyrir sig. Þeir fengu hornspyrnu og barst boltinn á Birni Snæ Ingason sem sendi boltan á fjæstöng. Þar var varnarmaðurinn Bergsveinn Ólafsson aleinn og skoraði. Staðan orðin 1-1. Og við þetta komust Fjölnismenn greinilega á bragðið. Á 90. Mínútu stálu þeir sigrunum. Birni Snær átti þá hornspyrnu og barst boltinn á Torfa Tímóteus Gunnarsson. Torfi skoraði og tryggði Fjölni stígin 3. Mikilvægur sigur sem lyfti Grafvogspiltum úr fallsæti og upp í það 8. Þeir fengu KR-ingar Víkingi heimsókn. Heimamenn óðu í færum í fyrri hálfleik og var í raun ótrúlegt að þeir næði ekki að skora. Hér sjáum við skot Björgvins Stefánssonar sem fór að varnarmanni og í stöng. Andreas Lassen, markvörður Víkings, var í banastuði í fyrri hálfleik og varði oft frábælega og var kannski ástæðan fyrir því að leikurinn var markalaus í hálfleik. Víkingsliði skoraði svo strax eftir að flauta var til leiks eftir hlé. Þar var á ferðinni Bjarni Páll Linnet Runnólfsson eftir stoðsendingu Atla Hrafns Andrasonar. Staðan var 1-0 gegn gangi leiksins. Káringar héldu áfram að sækja eftir mark Víkings en þeim tókst ekki að skapa sér jafn góð færi og í fyrri hálfleik. Leikar í Vesturbænum enduðu 1-0 og eru Víkingar nú stíu eftir Káer, liðin í 6. og 7. sæti Pepsi-deildarinnar.